I pozdrav ljudi, ovdje Inki i danas snimamo prvi gameplay na single playeru Minecrafta. Kao što vidite, znači ja sam se popeo na drvo, čisto da vidite šta sve ima okolo. Ima dosta drveća, što je super, i hrane, odlično. Pa može da krene početak, znači igrat ću ovaj gameplay dok me ne smori. Naravno, pored ovoga snimam i druge tutoriale. Pa da prvo uzmemo drvo. Tako. E sad, od drveta ću napraviti ovaj wooden planks, pa crafting table. Kao što vidite, ja imam teksturu Modern Craft. Snimit ću klip ako zanima nekog od vas kako da ubacite teksturu, kako skinuti i tako dalje. Znači napravit ću sekiru i pickaxe. Vidite kako je sekira u ovom Modern Craftu. Mnogo je čudnije. Znači ja ću za početak skupljati ovaj ovak wooden planks, pošto mi je on najbolji i najjednostavniji. Super, ima hrane ovdje. To će biti dobro. Dobro, njega ću posle. Neće nam trebati puno drveta za početak jer kuća... neću nik praviti kuću drveta. Možda za početak od zemlje, čisto da preživimo prvu noć. A sve ostalo kuće i tako dalje u sljedećim klipovima. Dođi ovdje. Tako je. To će biti dovoljno hrane i ja još malo drveta. Moram da požurim da ne padne mrak i da će onda biti loše. E sad, treba će mi kamena. Mogu odavde da kopam. Evo ga kamen. Negde oko 20 kamena za pickaxe, ovaj pećnicu i tako dalje. Znači pickaxom brže kopate kamen, a ja sam našao i ovaj pećinu. Da vidimo šta ima u njoj. A ipak neću silaziti, vidim da je dole baš duboka. Znači uzet ćemo kamen. Još malo. Tako je dovoljno. Sad idem gore. Tako. Sad napravit ću malu kućicu. Ali ne znam gdje bih mogao. Ček da vidimo. Ono gore izgleda baš zanimljivo. Ali... ne znam, ne mogu da idem do gore. Ajde da napravim lopatu ja. Napravit ću lopatu od kamena jer ona će da mi traje duže. Kao što vidite, kad lopatom kopate ovo sneg dobijete snowball. Tako. Uzet ću negdje oko stak zemlje. A možda i da pravim kuću u zemlji. Moglo bi to za početak.
Ovako neka bude ovdje. Ukopat ćemo se ovdje ovako. Tako. Nije loše. Još malo samo da produžim. Bilo bi dobro ovako. Poješću sad malo ove svinjetine. Sad ovako. Tako, super je kućica. Aj uzet ću ovaj crafting table. Uneću ga unutra. Ovdje. Sad ću da napravim ovaj chest. Da mogu da ostavim ove stvari moje koje mi ne trebaju sad. Mislim sve stvari. Sad, primetio sam ovdje ovaj sugar cane. To će nam trebati, pa ću ja sad odmah posaditi ovaj. Znači, uzet ću... Tako. I odmah ću ga ovdje posaditi. On može da raste samo ovako kod vode. Može i na travi i na pesku. Šta? Neće ovdje. A da, ovdje je led, tačno. Tako. I još ovdje. Tako. Znači tu mala farmica sugar cane-a. Da vidimo gdje sunce polako zalazi. Znači mogu bi da napravim ovaj pickaxe. Kameni. Napravit ću i ovaj mač. Kameni, 2 mača kamena jer čisto da se branim od ovih zombija i tih frikova. Tako. I hrana. Šteta što nema ovca ovdje. Nema dovoljno za krevet, ali dobro, nema veze. Evo ga ugalj ovdje. Taman za ovu baklju. Super, ima ga dosta. Stavit ću ovako da nam voda ne bi smetala. Barem ne sad. Ugalj vam isto daje i ovaj XP. Što uopšte nije loše kad hoćete da enchantate neke stvari. A uglja uglavnom ima dosta na svakoj mapi, tako da kopite ugalj. Barem ga ja volim. Imaju, stavaju se sad u updateovane verziji, mislim u ovoj prethodnoj, blok kulja, što je ono super. Ako već ničemu ne služi ugalj, može da vam posluži za ovaj, za blok. Pa sad će da padne mrak, idemo lepo u kućicu. Eto je. Stavit ću kamen ovdje. I ovdje. Da niko ne bi mogao da uđe. I napravit ću ovaj torč. Tako. Ovdje može, ovdje.
I ovdje. Lepa je to kućica. Sada ću da napravit ću još malo trča za svaki slučaj. Tako. A ovaj ugalj ću sačuvati. Sad ćete vidjeti zašto. Znači, cobblestone, furnace, tu. Stavit ću kol ovdje, a svinjetinu ovdje. I sad ću ispeći i bit će mnogo bolje. Mogu bi ovdje da počnem da kopam. Evo ovdje, na primjer. Dok već traje mrak, inače. Mada treba će mi ova baklja. Eto je. I super, stigla je hrana. Ovdje ću da napravim rudnik. To će sve biti u narednim epizodama. Mnogo bolje, naravno. Znači, ovaj klip, ovaj serijal za Minecraft, znači on je nezavisan. Ja ću isto pored njega snimati druge klipove. Uskoro ću početi da snimam i ovaj Skyblock za Minecraft i još neke mape isto. Ako vam trebaju neki tutoriali, neka pomoć, bilo šta, pišite u komentare ili me jednostavno kontaktirajte, Skype, Facebook, bilo šta. Sve može. Evo, ajde kad mi pukne pik, tad ćemo da završimo sa kopanjem. Tako. Super, na ovoj mapi ćemo verovatno naći dosta ovog uglja, što je sasvim super. A čujem negdje ovog slepog miša i skeletona. Znači, verovatno ćemo sad u sljedećim epizodama naći neki dobru pećinu, dungeone i tako dalje. Sad samo da uzmem ovaj ugalj. Eto ga. Pa, hajmo lepo gore da vidimo da li nam se ispeklo ovo meso. Trebalo bi da jeste. Tako. Eto, stavit ću kol ovdje. Stavit ću ove stvari u chest. Ajde, uzet ću pickaxe samo da razbijem ovaj kamen. Da vidimo šta se dešava na mesečini. Opa, Enderman. Ohoho, evo ga. Zombi. O, dole. Ušao je skeleton. Umri. Tako je. Dođi ti, zombi, dođi. Šta se vrtiš tu, dođi, ajde ako smeš. Eto, svi smo vidjeli kako je napolju opasno. Deco, nemojte ići napolje, igrajte Minecraft. Mnogo je sigurnije. Eto ljudi, to je bilo to u ovoj epizodi, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada ću nabaviti neke materijale i to je to.